Hola amigos de la oveja trasquilada. Saluda. Bienvenidos a nuestro campamento. Estoy con mi ovejita. Saluda, hija. Saluda. Hola. Lo primero que vamos a hacer es nuestra fogata. Para eso ya tenemos una línea aquí abajo. Aquí abajo. Y vamos a traer un poco de este material que enciende más rápido. Como algodón, ¿verdad? La oveja trasquilada. Así es, mi ovejita. Tenemos aquí. Vengan, amigos. Muéstrale la oveja. Muéstrala. Oh. De vez en cuando ponle ahí en medio para que enfoque. ¿Sí? Ya. Ahí vamos a ponerlo aquí. La fogatita. Ay, se escuchan animales de la selva. ¿De seguro que no es tu hermana? No sabemos. Ay, casi me caigo. Neta. Aquí estamos preparándonos para la supervivencia al desnudo con ropa. ¿Y por qué lo llamas al desnudo? Pero con ropa, porque es así como... ¿Por qué no lo llamas ¿Por qué no lo llamas? Voy a grabar las soltetas, a ver. Cuidado otra vez aquí. Hola amigos de la oveja, pues nada, aquí presumiéndoles y compartiéndoles nuestro campamento que hicimos en el patio de nuestra casa. Estoy con mi querida ovejita, mi pequeña, que ya tiene 8 años y le gusta muchísimo esto de acampar, esto de estar en contacto con la naturaleza. Y bueno, lamentablemente no podemos salir seguido por cuestión de tiempo, por cuestión de trabajo y por cuestión de economía, pero sí podemos acampar de vez en cuando en nuestro propio terreno, en nuestra propia casa. Y creo que esto es algo que podemos hacer la mayoría de las personas si tenemos, aunque sea al menos un pequeño espacio. No necesitamos mucho, tal vez con unos 6 o 8 metros cuadrados ya podemos instalar un campamento, podemos instalar una pequeña fogata y esto nos va a dar mucha diversión. Podemos usar bombones como es que vamos a hacer nosotros, podemos contar historias, podemos desde la manera de practicar cómo poder encender una fogata. La verdad es que nosotros en esta ocasión hicimos todo por usar nuestro pedernal, pero pues no nos funcionó de la mejor manera porque la yesca, la madera estaba mojada. Logramos encenderlo en un momento, pues los voy a dejar para que vean nuestra experiencia con este pedernal. Además es bien padre, bien importante pues pasar de la teoría a la práctica, porque en la tele, igual en los libros donde se capacitan o en los mismos videos donde te dicen cómo encender la fogata, igual ya tienen ellos la experiencia, ya tienen las condiciones más apropiadas, y cuando pasas a la realidad te das cuenta que no es tan fácil como a veces parece, ¿verdad? Entonces aquí por ejemplo aprendimos que es muy conveniente que nosotros llevemos ya material seco, ideal para iniciar el fuego, y también si basta el terreno mojado, pues incluso tendríamos que llevar nuestra propia leña, ¿verdad? O apartar una leña que nos esté mojando para tenerla lista y hacer estas fogatas, estos campamentos. Pero bueno, no hay nada como la experiencia. Entonces estos campamentos en casa te van a servir para que tengas esta experiencia y cuando vayas al bosque pues no le batalles tanto y puedas hacer fácilmente tu campamento, tu fogata, tu comida, todo lo que necesites.
déjatelo. Pero aprovecha. Los cerillos. ¿Qué? Ay, por fin al menos. ¿Qué? 40 minutos después. ¿Qué hay sin cerillo? ¿Alguien se echó un pedo? Ay, hija, no digas groserías. ¿Qué? No fue cierto. Ay, ya se nos apaga. Échale el papel, córrele. ¿Qué hay sin cerillo? No puedo. Amigos, cuando vayan de campamento, no se dejen influenciar por los que tienen mala vibra. Esos que dicen, ay, hay que regresarnos a la ciudad. ¿Y el palito? Ah, ya quemaste el palito de la abuela. ¡Ay, no, cucaracha! ¿Ya? ¿Qué? Sin cerillo, Ñe. Hágale, ya. ¿Está? Ya. A ver cómo está. No lo muevas. Y ahora hacia la... Que no le dé el humo. Aquí. Un ratito, si no se te quema. Listo. Me gusta bien tostado. Se te va a quemar hasta el palito. ¿Ya? Ya. Como un meteorito. Y bueno, la verdad es que disfrutamos mucho esta velada. Apenas fue el día de ayer. Estamos hoy a 24 de junio del año 2022. Entonces fue la noche del 23. Estuvimos haciendo esta pequeña velada. Conseguimos unos bombones, hicimos nuestra fogata y disfrutamos de estos deliciosos bombones a la fogata. También respiramos bastante humo. Tengan cuidado cuando hagan su fogata, que sea un lugar ventilado, obviamente, que tengan bien delimitada el área donde está su fogata, es decir, que no vaya a incendiar o algo, su propia casa o tienda de campaña o algún material inflamable. Tengan cuidado en la parte superior de la fogata, de no tener ramas o algo, al menos a unos 3 metros, yo diría. Oigan, sobre la fogata para que igual estas flamas no vayan a ocasionar un incendio. Y pues disfruten si saben tocar guitarra, pues pueden aprovechar ese momento para la guitarrita, o pueden tal vez preparar algún alimento un poco más elaborado y estar ahí un buen rato con su familia, incluso solos, ¿por qué no? También disfrutar de un momento solo es padre. ¿Qué más les cuento? La casa de campaña que estoy probando es la de armado instantáneo, que ya la mostré en otro video. Esta pasó la prueba, creo que pasó la prueba esta noche. Es una casa que instalé yo solo, sin problemas. Se instala muy fácilmente, solo se saca, se desenrolla, se saca de su empaque, se desenrolla, se levanta y se estiran sus patitas externas que tiene, y al final se ancla con 4 estacas. Un detalle para considerar específicamente de esta casita es que no tiene toldo, y por lo cual tuve que poner un plástico. En un momento lo explico con más detalle. Aquí les estoy presentando estas hermosas flores. Aquí las conocemos como bella de una noche o bella de noche, porque es una flor de un tipo de cactus que únicamente florece durante una noche. Veanlas qué hermosas son. Y bueno, disfrutamos también de esas flores. Y aquí ya estamos a la mañana siguiente. Mi pequeña aún sigue dormida, se desveló un poquito, entonces vamos a dejar que siga descansando. Y aquí les muestro un poco de la estructura de la casa de campaña. Es una casa que me gusta. Les digo, estoy en la primera prueba con una lluvia ligera. Simplemente llovió un poquito, tal vez una hora en la noche, pero sí hubo necesidad de que le pusiera este plástico, porque tengo la duda de si va a acumular agua o no en la parte superior, la que es una parte un poco plana. Entonces, para mayor seguridad le puse este plástico y funcionó bien. La casa no tiene filtraciones, no tiene gotera, pero igual sí pasa un poco de humedad, entonces en las paredes puede condensar un poco de agua. Creo que es algo normal en todas las casitas, pero bueno,
pasó la prueba, yo la compré en 900 pesos, es una casa para 3, 4 personas, creo que está muy bien. Aquí estoy viendo las florecitas que en la mañana ya cerraron, solo fue una noche que estuvieron en su esplendor. Amigos, muchas gracias por acompañarnos, la invitación a que ustedes hagan su propio campamento con su familia. Hasta pronto, amigos.